NPM-námið er búið að vera í þróun alla götur. Þá erum við að raða inn í námið hlutum sem að við erum búin að bíða lengi eftir að fá tækifæri til þess að koma að og krafðist talsverðar yfirlegu. Námið er orðið mikið ódýrara. Við erum að kenna það á ensku. Það þýðir að það geta komið nemendur allstaðar að úr veröldinni. Allir fyrirlestrar og podcast sem eru framleidd í fyrsta flokks gæðum við bara helstu sérfræðinga heims í faginu. Ég held að nýja NPM-námið endurspegli það sem er að gerast í samfélaginu vegna þess að samfélagið er að breytast í fyrir það átt að verða samfélagsbreytinga og við þurfum að kenna fólki að takast á við breytingar, ákveða hverju þarf að breyta og hvernig var að breyta því og NPM-námið það snýst akkúrat þetta. Við erum að raða allskins vinnutækjum ofan í nemandan í gegnum allt ferðalagið sem er eiginlega bara eitt ævintýri út af fyrir sig og það vantar ekki starfstækifærin. Það er mjög mikil eftirspurn í íslensku samfélagi eftir fólki sem kann til verka, sem getur stýrt og leitt breytingar og við ætlum að búa til þetta fólk í NPM-námið við HR.